Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Niech zabrzmią hymny radosne, niech nowym dźwięczą weselem, gdy Bożej Matki Dziewicy życie się dzisiaj zaczyna. Maryjo, chlubo ludzkości i córko światła wiecznego, Twój Syn od zmazy wszelakiej Ciebie zachował na zawsze. Zaciążył grzech pierworodny nad bytem wszystkich pokoleń i tylko Pana i Ciebie nigdy nie dotknął swą skazą. Jak Dawid z procy ugodził złośliwą pychę olbrzyma, tak Ty zdeptałaś swą stopą łeb przewrotnego szatana. Gołąbko z arki Noego, pokorna, cicha i piękna, zieloną niesiesz gałązkę, znak miłosierdzia Bożego. Niech będzie Bóg uwielbiony, którego w Trójcy sławimy, bo Ciebie, Pani, obdarzył łaską szczególnej świętości. Amen. O przeczysta i bez skazy grzechu, tylko Ty byłaś godna stać się Matką Pana. Boże, mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O przeczysta i bez skazy grzechu, tylko Ty byłaś godna stać się Matką Pana. Błogosławiona jesteś, Dziewico Maryjo, przez Boga Najwyższego, więcej niż wszystkie niewiasty na ziemi. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy, błogosławcie Pana niebiosa, błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne, błogosławcie Pana wszystkie potęgi, błogosławcie Pana słońce i księżycu, błogosławcie Pana gwiazdy na niebie, błogosławcie Pana deszcze i rosy, błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie, błogosławcie Pana ogniu i żarze, błogosławcie Pana upale i chłodzie, błogosławcie Pana rosy i szrony, błogosławcie Pana mrozy i zimna, błogosławcie Pana lody i śniegi, błogosławcie Pana dnie i noce, błogosławcie Pana światło i ciemności, błogosławcie Pana błyskawice i chmury, niech ziemia błogosławi Pana, niech Go chwali i wywyższa na wieki, błogosławcie Pana góry i pagórki, błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi, błogosławcie Pana źródła wodne, błogosławcie Pana morza i rzeki, błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia, błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne, błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody, błogosławcie Pana synowie ludzcy, błogosław Pana Izraelu, chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana
kapłani pańscy. Błogosławcie Pana, słudzy pańscy. Błogosławcie Pana, duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana, święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana, Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławiona jesteś, Dziewico Maryjo, przez Boga Najwyższego, więcej niż wszystkie niewiasty na ziemi. Dziewico niepokalana, pobiegniemy za Tobą, pociągnięci wonią Twojej świętości. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziewico niepokalana, pobiegniemy za Tobą, pociągnięci wonią Twojej świętości. Tak mówi teraz Pan, Stworzyciel Twój, Jakubie, i Twórca Twój, Izraelu. Nie lękaj się, bo Cię wykupiłem, wezwałem Cię po imieniu, moim jesteś. Przepasał mnie mocą Bóg Wszechmogący. Przepasał mnie mocą Bóg Wszechmogący. I nienaganną uczynił mą drogę Bóg Wszechmogący. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przepasał mnie mocą Bóg Wszechmogący. Rzekł Pan Bóg do węża: Wprowadzam nieprzyjaźń między Ciebie a niewiastę, między potomstwo Twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży Ci głowę. Alleluja. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi
i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Rzekł Pan Bóg do węża: wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, między potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę. Alleluja. Oddając cześć naszemu Zbawicielowi, narodzonemu z Maryi Dziewicy, zanośmy do Niego pokorne błagania. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Jezu, Słońce Sprawiedliwości, Twoje przyjście poprzedziła niepokalana dziewica, jak pełna blasku jutrzenka. Spraw, abyśmy zawsze żyli w promieniach Twojej światłości. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Zbawicielu świata, Ty mocą swojego odkupienia zachowałeś Twoją Matkę od wszelkiej zmazy grzechu. Zachowaj nas od skażenia grzechem. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Nasz Odkupicielu, Ty sprawiłeś, że Maryja Dziewica stała się godnym dla Ciebie mieszkaniem i przybytkiem Ducha Świętego. Daj, abyśmy byli na wieki świątynią Twego Ducha. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Królu wieków, Ty przyjąłeś swą Matkę z ciałem i duszą do niebieskiej chwały. Spraw, abyśmy zawsze myślą przebywali w niebie. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty przez niepokalane poczęcie Najświętszej Dziewicy przygotowałeś swojemu Synowi godne mieszkanie i na mocy zasług przewidzianej śmierci Chrystusa zachowałeś ją od wszelkiej zmazy. Daj nam za jej przyczyną dojść do Ciebie bez grzechu. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.